Kimu hang ei. A tung lamate zong mu ing ei. Nopci zeizai mahmah. Ka theih loh kalin pawlpi mi 3000 pha dektak maw? Inn 460 val, 69. Bulletin ah ka mu hi. Lungdam huai. Pasian min hangin ah ei teng ziaizuaipi hih lai munah kikhawl thei hang a, Pasian in hih lai mun ka phak ding zong deih ngiat hi inteh ci ing. Nikum sawn in ah Tahan Tuiphumte nute ni-a hun zang ding a cial ding hong pai in ah, hong zekai deuh uh ci, CK Khaite in ah hong cial khin ei ka cih leh, tua leh mai kum a ding ko hong kham ung ei ci in ah, tua bel lap lai khan uh ci ka ci hi. Ahi zongin Topa sawlna tawh hua mual tungah itna innpi ah om cip ka hih manin ah, April kha khawng hong tunte amau khatvei hong dawp kik in ah, nikum a i kihona sia a lem thei ding hiam ci in ah, na dang khempeuh sangin Topa hong sawl nasep pen kin ngaihsut zaw ka hih manin ah, kisuang mahmah ta ing, nih veina hi ta ahi zongin ah, kei hi a mual tungah mah kei lo a na kisem thei lua ahih ciangin ah, no pawlpi lian na hih ciangun a hun teh hong om thei kei kha leng nawngkai deih ciangin a dang khat na cial un ci in ah, Tahan Tuiphumte nih vei nolh ka hi ve. Tua le ka innsung vai tuamtuam hong om in ah, ciah loh phamawh thu hong om ciang a hong ciah in ah, kong tun teh, kei omna tawh kikhai lua, khua lum lua ka ci in ah, pau zo lo thialthial a kam le upate hong pai in ah, nute ni ko kiang hong zang dih ve ci in ah, ka aw bang ging lo thialthial napi in ah, ka kha khat ut maw ka hi ve, Agape te ngai ka hi ve. Halleluiah. Ka zi suai khi zuak in ah, teng tua lai in ah teng 10 le cih khat khawng in ah, kham theih guih theih, a khawl thei mahmah lo, Kawlzang a te, Kham a te, mi 10 ka inn ah tawlkhat kem in, zingsangte khuavak mah thawhpih in ah hua Natchaung lam lei dong taipih zel ka hi ve. Khatvei hih biakinn ah lut ding thusuak ngah in khuavak nai lo. Ka vek uh a lut in ah kei hih khawng khat ah thu ngen. Kuamah khat le khat kimu thei nai lo. A tung masa teng, Agape te zong a tung masa teng vek tung pan ahi na, khuavak nai lo ahih ciang a thu kingen kei. Tu dong kei zong kua hiam thei lo. Tuni in amah kikhawm diam zong thei lo. Ken hih teng ah thu ngen. Mi khat in hih pulpit nuai ahi diam, pulpit tung ahi diam khat ah thu ngen ahi ve. Topa Pasian, ka gam uh a dingin ah nangma nasem Sia Kam Hau te, Sia Do Khup te ci in ah Pasian mi zat teng a banban a, a min lo in ah kei min zong kilo kha ahih tak ciang a, aw, ken ka zak kim lo hangin leitung bup a om Zomite in ah a omna tek pan thu ngetsak manin ah, tun ka service pen kum 33 hi in ah, Pastor Laite bang a service kum 33 a phate kum 60 val hamtang pian ahih ciang pension ta uh ahi ve. Topa hangin ah kum 33 ka kipat tung a hong zang Pasian in tu dong a kibang a hong zatna pen ka min lo a Pasian mai-ah biakna a bawl tampite hang hi mawk lo hiam cih hong phawksak in ka lungdam mahmah in ah, khuavak ngak zo lo ka hih ciang uh a le ama thunget man zong ngak zo lo zong nosiat lo, kua hiam cih zong tuni dong thei nai lo. Khuavak ma ka vek uh a paikhia in ah hua taisuak ka hi ve uh a. Tua hi in ah, ka hih theih bangbang uh a ka nupa uh a ka hanciam uh pen mual tungah kham theih guih theih tekep nading le Pastor Retreat Camp bawl nading innpite lam in ah tun kum khat bang om ta ka hi ve. Tua takah ka singa ding a kisap ciangah tua ka zi suai khi zuak zen a ka kepte lakah khat pa pen singa tawh kivak ngiat khat om in, chengsaw tawi a siam lua khat. Tua pa pen vaikhak ka hi ve singa ding a, ka kisap hun hun a sing tampi tak hong atsak in ah sum bang la nuam het lo. Ka lungnuam lua ciang na zi na ta na vakna hi cia ka piak tantan zel hi in ah, Topa min a ding a kum sawt pek a ka nasepna khat pen tun Pasian in ah hong zang theisak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua laka ka kepte laka khat pen a khua uah sa beng in ah lopa laka tai A taitai leh a lopa in liai cia a kimu lo na hi in kawl ken khat na hi mawk in ah, tua taisuak khai cianga nikum lama hong nusia. A sih ka zak ciangin ah, aw, Topa thu ka hilh man ka lungdam si e ka ci hi. I lap loh leitungah mi tampi om thei in ah, ka dawn kik het loh hangin tuni dong ka bilkha ah a ging den. Singgial itna innpi kam sungin ah kammal khat om in tun, Pastor Richard innpi ding zo dedek. Tua pen March kha ma zawh ding ka ci hi in a sum om hi leh, tua zawh cianga crusade pi khat bawl ding ci-in ah, ka vengte, Sia Paupite bang antang bei khempeuh kong sin ung a ci kei ta hi in ah. Ahi hangin ah tu dong zo thei nai lo ka hih cianga a tapa uh, March kha lai-a accident a, motor accident a Tedim a hong sih tak ciangin ah, a nu hong pai in ah, Sia nang na hun sot toto kei lecin March kha in a bawl hi leng kim sing hong kihel man lai ding hi, hong ci lian in ah, ka dawn nading pak theih lo in dawng lo, tu dong dawng lo. Ahi hangin hun sim, hun sim in ah ka bil ah hong ging den in ah, tua ahih manin, pawlpite, piangthak a diakin ei piangthak khamangthang vei a tendawte in ah, khamangthang zon nasep pen i nawhsep mahmah kei leh i lap loh om thei lua hi cih pen tuni in ah a masa penin kiphawksak nuam hang. Tua hi in ah ka aw bang a gin loh thialthial hangin ah, hih pawlpi pen, tha va pia dih ning ei ci-in ah hanciam in hong pai in ah, tunipi sung thu ngenin Pasian in zong hong hatsak mahmah in ah, ka gen nop zong tam mahmah. Nute thu zong gen nuam, mission thu zong gen nuam, ka nasepna thu zong gen nuam. Tun bel sum hong dong nai kei ning in ah, Sia Nangte, Sia Daniel-te a omte, na siate om cianga sum dong dinga hong pai kik ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah, a tendaw lianteng khempeuh, ma pangkhawm ding, mawk om hithiat lo ding. Mi a pia nuam lua a, koi a pia ding, koi a pia leng manpha ding hiam a ci kei pen, sum i don loh cianga a tua ci keite a piak nading uh a khaksak suak mawk hi ve. No a pia nuam lo hi lo in ah, ko a dongten thazawh lo hi zaw mawk kai ve vua. Ka lawmpa sum bawl hau khat, nidang za senpi kisa nawn lo ahih ciang, ka nuntakna ka lungngaih kik takteh, i sum bawl lai khawng a, no evangelist te na nang tua zah, nang tua zah khawng cia, phal leng phal kei leng hong seh gawp pan, nong Satan teng uh. Ka nuntakna ka ngaihsutsut teh tua banga hong kiphut mana, biakinn a ding ahi zong, mission a ding ahi zong, crusade a ding ahi zong, tagah a ding ahi zong, hong kiphut tinten mana ka piak teng bek mah Pasian a dinga ka piak hi mawk in ah, tun a tua zahzah i pia nuam zong i piak ding om nawn lo, hong ci kik ngiat ka lawmte khat om ahi ve. Tuma kum 30 vala ka la phuah. Na neih lai pia in beina hun hong tung ding. Gal le sa haksa in buaina nong lap ding. Pasian mizatte pen Pasian kamsang zong hi pai in ah, Pasian in tuma kum 30 val lai-a tu laitaka i hun ding khawng la a hong phuaksak khin ta hi ve. A pia nuam mahmah tampi in pia kha thei lo. Saklama i sanggamte bang, phai-a tua inn kihalalte bang, kei ka va tunna, ka va nekna, ka va kikhopna munte hi in ah, thakhat thu-a taikhiat kul ahih cianga, sumtanga om, suaikhawnga om, puakkhiat theih pak teng lo ngal, inn a om khempeuh a veka kihaltum hi in ah, mission a ding i pia nuam zong pia man lo a, a kinusia thei dinmunah Zomite kiom hi. Piak theih lai pia in, beina hun hong tung ding. Mani Topa min a dinga sep theih lai in a sem dingin Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka nu sibai in tagah lua ka hih cianga nungaihna la khawng phuak in kapkap in, nute it nading thu ka gengen leh bel, pate ni, nute ni sima thugen ding kideih mahmah. Khat veivei ciang banga kei nu sih baih zong noptaksa uh te i cih didi hun banga mai ve. Ute naute, tu-in ah ka mel bang hong en leuteh, vom sim bingbeng in ah, a iang hat kai ve. Tangvalte khawng hong mawk phin kha kin aw. Kum khat val sek, gol pipi, singgik pipi dom a, ka khut a zang hi na, na khauh luai mai ka khut pen. Nisa lakah na sem, vom milmel zezen hi mawk ahi ve. Halleluiah. Covid hong om in a, i nganzi hong buai in a, sau veipi tak aircon sungah om. Niangtui dawn a ka paikhiat leh, Galilee siapa Pu Thawng Do Thang na maih ciang ngo lua kaih cianga, ken thei hi peuhmah pen pusuak lo, aircon sungah om den a cihna hong ci ahi ve. Nungah kong ciah ciangah khatvei kimu leuleu lak kik ta kai ve, vom ta cia. Pu, tun bang cihna sa ka cih leh cidam mel ei hong ci ta hi tun ve. Lettama sem. America pana ka puak zin a hoih ngiat bek ka lei hi inah. Tua teng lettama sepna nei kai cia tun a vekpi a a khuk vang mang khin ta. In nasep puan ding zin khawng hong leisak nuam na mu leh. Mawk peuhmah. Puan sia ningneng khat tawh nisima mapang. Tua suit le necktie tawh maih tawh hi ceca a kong om sanga zong mi ta mi naute khat a nu a kap den kei, mi a kapsak den kei, mi khat hi kikhel nading. Pasian nuam ding, a nu nuam ding, a innkuante nuam ding. Lungdam taka an na ne khawm liailiai ding uh cihte ngaihsun kawma lettama ka sep pen pulpit a kamsa zong nopsa zaw kai ve. Zingsang nai 4, khat veivei nai 5 in tho singlamteh phungah thu ngen. Tua khitteh tazisa ne, khuavak tungin pang. Khat veivei cianga solar mei a gol lua khat ka nei uh hi inah, tua khua mial luai cia tua dezena na sem. Halleluiah. Meide lianga na sem sun le zan. Jesu Khrist a dingin. Bang hangin Covid lai-a zunkhum insulin kisun den pa khat in Covid ngah hi mawk ahi ve. Siavuante muhna pen a tamzaw sih ding. Insulin kisun lo a zunkhum ciang a veite nangawn in thuak zo lo hi a cih lai uh hi mawk ahi cia, ei insulin kisun den kei khat pen sih theih nading hi ta. Zong zingsang khat bang si dek mahmah kai cia, lum lai leng si ding kai te cin thoto in ka lamek le dam kai ve. Seidei gawp kai. Tunipi inah Reverend Cin Za Mung ka u si a nipi kik teh ka u pipa uh Lang Za Kap, ka innpipa si. A nipi kik teh, ka innpipa a si zong a ta upa pen ka tulpi ding om lai ka cih leh tua ka tulpipa uh Thang Khup si. Ko bekbek nipi simna inah nipi kizom inah nipi thum, luang thum, Covid a bei. Kei zong ka sih ka hin ding kithei lo. Topa, na nasem dinga nong deih lai leh hong damsak in. Nong damsak leh nang a dingin na liante sem ding hi. Topa kiang thu ngen. Topa nong damsak ahih ciang tun no khawng tawh hiah aircon sungah kikhawmin i om pen nop cih taka a nuam hi. I Kawlpi pen mundang a om leng nuam mahmah lel ahi ve. Topa thupha tawh Pasian in ka inn zong pen kei a lel dinah a nuam mahmah hong pia. Cui pia hoih siset khen, ka leng lakhan bang Korea pa kik ka khe tinah nisat ciang bang vot kilkilin nuam lua. Ka lupna khan bangah lupna nih om hi zen ahi ve. Ka lupna khan in khan khat nei sawn inah ka zi tawh ka lupna cui pia kikat sitset. Tua cianga ka nasepna khan studio zong hi pah, computer gol lua khat tawh, tua takah music van ka deih teng a kim tawh, meikhala nam kim tawh, tua na semsemin ka gim luat cianga zan nai 2 nai 3 dong na sem thei kai cia, tuate ka zi phawng ngam lo kai ve. Nute ngek bawlpawl kai cia kei maw. Tua cianga ka lupna khan a lut nawn lo inah ka nasepna ka lup ziau nading lupna golpi khat, muaiza sah pha mahmah khat tom inah tua takah ka zi phawng lo sa lum hi tiat. Lupna nih a nei pen Sia Do Khup bek mah zong hi ka dei hi. Ka inn nuam mahmah, pakte khawng ka deih bang ka suan zihziah in, kei pak deih pawl hi in ah, ngasa khawng khawi in tua teng ka inn a nuam mahmah. Tu li nei in ka tute in hong ngai lua. A nu a pate sangah kei hong ngai zaw hi lai. Ka inn pen nop ngiat. Kawlpi a i omte zong Pasian hong piak mawtaw hoih khat tawh vak hiauhiau in ah, niangtui sai tengah, a niangtui dawn nang zong kei patau ngiat lo hi veng. Ka khatate in ah ka nek ding kha sima teng 10 kim. Amau a dia dollar 10, 20 khawng a kidon uh. Kum simang kha ku kum tampi ta. Tua bek hi lo. Gulsiana khawng, Ensua khawng, bung khat teng khat khat a mante ne ta kaih cianga ka zunkhum zatuite khauh luan ka tha bei ahih ciang, kum khat a, kha khat a ka nek tampipi bei ahih ciang, tuma a America a Lian Thang in ah, sia, na nek na dawn leh na zatui man na lunghimawh ken, kum kha khat teng nga tang khak ning in ah, a cin kei leh hong ana ken hong gen in ci in ah, tua ka tate hong khak sim lo a, tua ma teng nga man tak hong pai lai. Tua teng pen ne ding hi ta ngial ahi ve. Mission nasepna in cih bang hi lo, tagah na huhna in cih bang hi lo, na nek ding hi ci sin. A tua ciang niangtui man ding kei patau ngial lo. Mi pawlkhat in pen zingsang sima kua niangtui hong taih ding hiam ci a, a khuadak hi in ah, ken pen zingsang sima kua niangtui taih ding ka hiam ci a, a zong hi ci sin. Muk piuh ma. Muk piuh ma. Kawlpi nuam, ka inn nuam. Nopsa mahmah ing. Agape a kikhop zong nopsa mahmah ing. Ahi hangin Topa'n kei pen tua ka inn lamna pen ka kipatkhiatna, ka pianthakna mun, Sia Nang Tawng vanglai-a Tuimuite sang sia sem khat i puanna ka pianthak cil a ngen ngiat a puan neih loh mana, a gawlan nei puan hoih khat ka nget hi lo in ah, ken pen puan khat bekbek nei ka hih ciang tua lai-a ka puan sawp leng a sawt ce cih zong nei lo ka hih ciang, a gam mateng guak tut kiukiu hi maw ka hi ve. Tua cianga zingsang khat ka va hawh leh lawmpa in ah, amah sakai ciang thuat hi in Myanmar tai kimawl ahih cianga sawt cia hi a, sawi a Myanmar tai kigelh tampi tak pho demdam ahi ve. Kei zong pasal topi ngimngim sam, puan ngen liang cih khawng pasal ta dia a nuam khol lona khat hi in ah. En en, ahi mi laka gospel kipai hi ta, guak tut vevat det zizin pin, i zukham lai khua phamawh lo hanga gospel guak tut vevat pen hong lem lohna ciang khat om ahih ciang, kei zong Nang Tawng kiangah, sia aw, ka puan ka sawpte a gam makala ka silh ding hi, na sawt ciate khat hong pia ve ka cih leh, ka la sa muk, nang Pasian mi zat khat in ah Myanmar tai kici zeza puan khat silh ding cih pen kilawm ken cin, a singkuang hong in ah, a gawlan nei a kang a pia suk gial, tua khat hong pia in ah kum tampi tak silh in khamangthang tampi man ka hi ve. Amah bang tun hong nusia khin ta ka lawmpa. 1991 a suak nai lo tampi om ding na hi ve ua. Kum thak ni, ni 1 kha 1, 91, khat bekbek li a phak ni a, tua ka inn lamna mual tungah gampalak hi lai in tua lai-a singlamteh phut in ah singgial tuiphumte tawh, tua singlamteh ka phuh khit ciang ua kawi in thu kingen in, kikap ngeingai in mi khempeuh a khawl khit teh nai 1 bang kei kap lai ka hi ve. Tua singlamteh kawi a Nang Tawng puan ka nget, tua tawh kawi a sauveipi kap. Pasian in tua ciang ka tun nading vision tampi hong musak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua inn ka va lam tawm hi lo in ah, tua a kipan mallam ka pai toh nak leh Pasian in cycle hong piakte zong va ap, mawtaw hong piakte zong va ap, mawtaw nga Pasian in hong pia khin in ah, nih zuak kik khin in thum nei lai hi ve. Tua khempeuh kahtohpih ngiat in ah tua mual tungah nidang pek a Pasian thuphate ka va ap. Crusade ka pai nak leh, hualam a neh nak leh ka team bup a pai in tua takah thu ka nget detna kum 30 val ka zat mual tungah tun a om den dinga inn a lam hi ta ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah khamtheih guihtheih a zang Kawlzang pan ahi zong i minam bupate kaikhawm a tua takah, number 4 a kizuak lohna, zu a kizuak lohna munah tua takah amaute tawh om dinga ka khensatna hi. Tua ciangin ah a inn pen a gola ka lam hi in ah, hih Kawlzang a ten ah nitak crusade cih khawng thei lo ahih cianga youth camp cih khawng, WM camp te khawng, pawlpi camp te khawng, manlung nih le thum tak tawh pai leuteh nitaklam nai 4 a kei kiang tung ding. Ko kiangah pen sun le zan kikhawm thei, tui zong i kham mahmah ding tengki golpi ka bawl hi inah, tua ding zong ka ngimna camp neih nuamte inah a zat theih ding. Tua ciangin ah Buthai a om master bedroom thum le single bedroom khat a om. Tua ka lam pastor-te hong pai dingin Pasian thu lungngai ding, ki-ap ngiat ding, bang dia lawhcing thei lo ka hiam, bang dia ka pawlpi khangto lo hiam. Khatkhatte khangto lo liangin tawlnga man lo, gim lua a, Pasian thu lungngai man lo liangah a gim a tawlte zong a tawlngak nading hotel te bangin ah Jesu khan, dailen buk lupna a kithuah khan thum le dailen buk palo khat tua ka bawl hin zo dedek tunah. Halleluiah. Halleluiah. Ei, tua hinah dena ka va ciah pakna pen Agape na khangto kei in hi dedate khawng na minah sia video lah ding na nei hiam cia khangnote nong dong mawk e. Tua bang ahi thei ahi le nei mai veng ong polo ping ken va cina. Amau zong bulletin en in sawt lai lelin teh. Cia ciangah tua cia kei va cia inah tua tuang tung hinah. A masa pen khat hong lak diu lawm. I la a pa khat om inteh, lai khawng a kigelh maw? Itna in kizo kuankuan ta hi. Ka va buaipih ni lo hi. Kim khuapa mina ang huh ciat ahih manin ah. Hih pen biakinn maw? Kikhopna buk. Thungetna buk. Singlamteh. Hih i tui tengki. Tengki. A khangah meiset buk. Meiset buk. Dailen buk Jesu khan a pa thum le single khat maw? An huan buk. An huan buk. Pi 30 le pi 3 a sau. Jeremiah a lian 33 a neu 3. Tua etsakna pi 33. Pi teh ngiat a ka lam ai. Tua valenda pen sermon khawng la khawng ka phuah nang view hoih mahmah ai ve. Hih salaite a ki-awk pak thei dia. Singlamteh ding lui tawng tawh a ka puak. Hih hoih sa lo kai cia, a dang khat zong Jesu pen a hoih penpen pia ding ci kai cia. Singlamteh ding ken lak ngawk lakah sing hoih zongin ah ka vak kawikawi uh hi. Singlamteh ding a hoih penpen Topa pen singlam penpen zong a, mualdan mual kham tuak, sa kawk ding ah, sang penpen ka zong lai tak hi. Singlamteh kei a ding manpha in deihhuai pen hi lo maw? Khongsai kici ve khangnote. Singiate a tan zizen nading a maw. Khongsai. Ka topuak uh hi in baih kei. Pi 25 a sau, letmat 10 a gol, letmat 5 a sau. Tuni-in ah singlamteh thak pen dik lua mahmah ahih manin ah, koici leng phut zo ding i hiam ci-in idea khempeuh gawmkhawm a, ka vaihawm kei laitak uh hi in ah. Lei-a gentheih thuak mah leng ka khualzin hong bei ciang, kongzingte tawnin kei ka pai ding a, ka Honpa'n kei hong dawn ding, khitui hong nul ding a, khual bang dan mawk kei ning maw, khua hong tun ciang. Aw Topa, na singlamteh kei a ding manpha in deihhuai pen hi lo maw? Singlamteh natna teng a kitel ta hi. Tua dang kiangah khamuangin ka om thei diam? Kung lai-a ka ngaih cim lo ka To Jesu. Aw Topa, na singlamteh kei a ding manpha in kilawm pen hi lo maw? Nang kiang lo kua dang kiangah khamuangin ka om thei diam? Kung lai-a ka ngaih cim lo. Zawhna pawi kham pen nuam mahmah hi ve. Falsai a gol pen khat tua lo pen hong hong leuleu hun. Itna innpi hi ei, hong hawh uh o. Veranda le innpi kikal a bit ding kisa vai cia. Tua lo khat hi in te lawm, innpi lim khat a om, dang khat a om na. Tua ka lamtak pen. Tua hi ke lampi khawng a suak mai tam maw. Kong tun kikte inn lam nuam nam uh leng cial leute mi a sa niam zawn hong lamsak ning. Tua hi e lawm. Tua Pastor Richard innpi maw. Pastor te tawlngak nang. Ka tu ka ta teng hong pai to in ah. I Pastor Richard innpi sing le suang teng hoih takin hong hahsiangsak uh ahih manin ah lungdamna lian mahmah hi. Tha 1000 dektak bang bei ta in ah, sum kipia om nai lo. Hua kima khuate a khua khua a tha hong kuan uh maw. Kawlpi pan khawng a hong kuan zong om e, no zong na ut uh leh. Singlamteh i thuah khit teh bel i lungkim, i lungdam ngaungau hi, Topa hoih hi. Keima bawl hi leplap ei, hoih na sa uh hiam ah. A hoih thei dinga kilawm ka sak dana ka hih bialbual hi lawmte. Nem mahmah dep hi. Tu-in ah dai zong leisa in a vuh gop kibawl pha in, ahi hangin a hoih in ah kibawl nai lo. Leisa tungah kiphut hi phot in ah kum khat khawng hong phak takteh siasing khuam hoih taka phuh kik ding a kici hi. Tu le tate in ah mun teng hahsiangsak siusiau ahih manin ah Cikha pan a hong pai ka tu ka tate tungah ka lungdam mahmah ei. Tua hi ei le, no siate zong hong pai nading maw? Bang dia hih inn lam ding thusuak ngah ka hiam cih leh, khamtheih guihtheih a zang tam lua, zu sanga tawm man zaw ta tun. Nute pate na theih ding uh ah, pawlkhat ten ko a pan zu hong ne nawn het lo bilbel in ah peuh cin ah zong hong vak khia nawn lo khawng cin nu le pate nuam mawk ahi ve. Zatui zang tai cianga kitom cih zong tam nawn lo. A zatui man ding a om loh teng kitom bek ding hi in ah, a zatui man ding a om le migilo ding. Khatkhatte bang na sawl le ang khawl thei nawn lo hi zen, khawl in cia kul in a thuman dan pen. Nu le pa pawlkhat ten thei lo in a tate zu nene kim lai hong thumang kei peuh cin ah pulpit khua teci pang mawk ahi ve. Zatui lam tung hi ta, dai hi thian. Lungngai ngai, khut khawng sing veuhveuh den cih hi khuak bek a zang hi ta in. Zu sanga tul man. Nidang in ah a tawm pen 8000 lo kisun thei lo. Tua lai-in pen nisim a kisut deih cianga mihaute ta zaw deuh teng bek pia tai ve. Tuhun ciangin ah tul man kisun thei. Ko lamate bang a lei-a piang hi lel in ah tua a bengtui pen suksuk in ah siling tawh hupin kisun pai cia cian lo deuh in kei tun toh kum khat cing nai lo sung bekbek a a sawtphit a si khangno 10 bang om tai ve. Tua hi in ah zu sa tawm man zaw, tul man tawh amau senpi lo ta. Tua ahih manin hih pen i minam bup, i khangno bup bei theih nading khat ahih manin ah, hih nasep pen nak sep nuam in ah, ka lungngaih ciangin ah siate bel na heh kei un la. Ahi ken ka khangtawn a khamtheih guihtheihte buaipih cih kei pen lawkite hi lo va, Hindu, Muslim, Buddhist te zong hi lo va, a tua khamtheih zang i cih pen a Christian te vive, a tendo pawlpi a nei vive hi mawk a, a tua taka a siate un hoihtakin na kem zo lel leh, a khangnote a piatsi na omsak kei lel leh, kei la teek ta ing a, kum 50 val ta ka cia, hat nawn lo ka hi ve, a crusade bawl a dian vatvat khawng thazawh nawn lo ka hi cianga, ahi sauvei a kimang thei ding pen pawlpi in khangnote thupi sim hen la, khamtheih zang i pawlpi a kua teng om hiam cih a list bek nei leh, khangnote i don loh dan Zogam pawlpite, Agape te zong hong dong nai ken, hong dong leng thei tuan kei nute. A tendo pastor ten a pawlpi sungah khamtheih zang bangzah om, zu ne bangzah om thei lo hi. Kua pawl, kua pawl ah a tute bangzah in zu ne, papi bangzah ne, nupi bangzah ne, nupite zong dawisan lo ka lai sa, bia dawn aw, zu ne aw, hi mahmah nawn lo. Siaten thei lo maw ka hi ve. Khangno bangzah fawsua hiam thei lo. Tua cianga hih pastor retreat innpi kong lamna pen siate deihtakin hong ki-ap hen la, a pawlpi hoihtakin na kem zo tek leh hih khamtheih guihtheih tawh kisai buai ni loh pen a om lo dih mawk lo hiam cih pen lungngaihna Topan hong piak ciang leh, tua ka lungngaih laitak tu kum, kum thak dingin ah, Lianthangte nupa tua ka nek ding kha khat a teng ngang khak den kei tenah hong hopih inah, sia aw, kum thak letsong khat hong pia nuam ung. I hih zo hiam ah, na deih penpen khat gen giap dih o, hong ci lian. Mawtaw khawng ci leng zong leisak dih mai. Nidang i level computer, music van, camera khawng ci peuhmah ding ka hi ve. A hiangin ka lungngaih ngaih ciang ka deih penpen tua na hi maw ka hi ve. Aw, ka deih hong dong na hih ciangun kei a ding pen Pasian in hong pia kicing hi, inn le lo ken nei ing. A hiangin i gamah a kisam mahmah pastor retreat innpi ding khat lam ding thu ka ngetnget hi inah, Pasian in phasa hi in ci ei. No nupa tua lamah hong pang uh ka cih ciangin ah teng 100 le teng 30 hong khakin tua tawh a bulpi kipanin ah tua ciang hong piakhia tuamtuamte tawh a kizom hi. Tua ahih manin a tendo khempeuh in ah i pawlpi ah khamtheih zang numei bangzah pasal bangzah i theih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tukem i mawk manin i tu a cina bangzah om, a cidam bangzah om i theih kul hi. Tua pen a tendote, upate, siate na nidang sangin pan i lak zawk kei leh minam bup mangthang dinga kibumna nama a kizang ahi ve hi. Khamtheih guihtheih pen thautanga kap pen a zing cianga suakte thangpai in hong kap kik thei ahih cianga minam bup suksiatna pen leitung bup nam khat le nam khatte kidona, sauvei ZCC Manking kidona pen khamtheih guihtheih baihtaka kipiakna hi. Tua hileh sangkah nuam om nawn lo, mipil om lo, nasem nuam mel om nawn lo, nam bupa mizawnga om. Ei gam bangah Tonzanga ka hih lai-in ka dot leh Tonzang khuakima khua khat bang pen i a khuazang ua nu pa kawpa a om lai nih bek om ci zen ahi. Tua lo papi khempeuh si khinta khamtheih tawh. I upmawh sang i gamah nasia zaw hi. Tua ahih manin Agape bang advance mahmah a na inn na lote uh hoih mahmah a, i gamah ading zong mega church lungtang na neih mah bangun mega church khat zong hita. Hizah kikhawm zeizai ding pen tam lo, RC pawlpi le leipite le no khawng bek hi mai hi. Tua ahih manin ah no pawlpi lian Siman King tawh nasemte na hih manun ah hih khamtheih guihtheih a bei nadingin thakhatah i zo kei zong mate, evangelist khat in camp khat bawl ni ei hong ci leh e ko pawlpi ah zong khamtheih zang tua zam ei i cih letlet theih nading beek sayan khat i neih ding pen tua pen kidonna kikepna hi. A taktakin kuamah i kimawhsakna hi lo hi. Leitung vai-ah hi zong, biakna vai-ah hi zong, i makaite Zomi sungah khamtheih zang bangzah om, i pawlpi tekah thei zo lo, i khua tekah a thei zo lo hi mawk ahih manin ah i theih loh kalin tua tawh dawimangpa'n taksa lam kha lamah lei hong den nading mawk ahih manin ah khanlawh hun ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi-in ah huatakah kum khat bang ka om a, ka tatum pen Thangthang college kum khatna a phi khit teh gambuaina tawh sangkah theih lo ahih manin kei tawh huatakah min amah ciah het lo a kha giat om zo. Kei bel Singapore pai ding khawng hi taka vai phamawh, ka sanggampa bang seca luang kong puak kul cih bang tawh kei thum vei khawng hong ciah in ah ka tapa pen tua hong ciahpih pan kai ve kha giat amah om zo. Mi ta mi naute adinga na i sep pen ei tate tungah thupha hong tung ahi ve. I tate pen a veka theih khin zo lo hi ve. Ka tapa Thangthang bang gam palak pana dena dana singtawn pua in hat tabuang in a gim mahmah hong pai vanvan ka muh cianga aman zu ne lo, zan a ngon tep lo. Mi ta mi naute kikhel nanga ka tapan hih banga nang sep pen ka muh cianga ka lungdam mahmah, ka gim ka tawlna teng veng ahi ve. Bang hang hiam cih leh ka tatum pen in kei hong sun mawk in ah tan nih ahih lai-a mi tate na tum bawk gawp ahih cianga cikhum bawng nawi tawh va thum kai ve vua, tan nih hi pan. Mawk zizen guai hi, gol leng bang cih mawk ding ci hi. Tan nih pha pana nu le pa cikhum bawng nawi tawh mi na lutsak pen kei tapa bek zong hi kha phial de hi aw. Siamah ciangin ah naupangte in ah a lawmte tawh zu na neu hi ci. Sia, kei a tua ci lo ding vaw ci kei, ken ka ukcip mahmah ai cia ka tate pen. Nu le pan i tate i uk zawh loh dan le i theih loh dan maw. Amau hoih taka ka dot cianga ka lawmte in hong pai peh cia bang a ci hiam cia a ciam hing ci mawk, a na ciam mah na hi mawk ahi ve. Ka tangsel kei hanga a na ciam mah na hi mawk ahi ve. Mi ta mi naute kikhelnan ka zi suai khi khong zuak khia a, tuni dong crusade bawl pi dawta ah hong kikaplup lian takteh om thei lo ka nupan thu ngen. I neih bangbang tawh crusade bawl ding cinah pai phei. Ka lawm Sia Lian Tedim a tenah teng 30 hong huh, ka timua Sia Thangpi inah teng 10 maw 20 maw hong huh, teng 100 val a bei, a dang khempeuh Ko innkuan in si. Crusade bawl. Sia Biak, Salom Biak bangin khatvei hong post in ah, Sia Khup in hong bawl phei pen thupi sa mahmah ing, kei pawlpi a te bang tu dong a zang nawn het lote ka muh ciangin cih khat hong post leh ka lungdam mahmah, ka beina teng bei tham sa ka hi. Ai le ute naute, kei tate zong pen a pa mah sun a lungtang uh a khauh hi in ah, dena ka cih bangin nautumpa bang a piat lamin hong pang kha mawk le pen lau a nei lo ding, tan nih a cikhum bawngnawi tawh a kipai thelthel ta hi in ah, vial tam a kipai lo ding. Ahi hangin ka soikhiawh lai khong suah a ka piakkhiatte uh, mi i gamah khamte kikap lum liang bang i om ciang a, neih bangbang tawh crusade va bawl kei a, sum tampi bei a ka hihte uh pen tuni dong Topa thupha, Pasian in tapa thum le tanu nih hong pia in ah, zu cih gen thadah, khaini nangawn muam lo, zatep lo, siangtho taka a om bekbek zong ka khantawn, mi ta mi nau ta dia ka nasep pen sep tham sa lel ka hi ve. Single pipi pua, van gik pipi pua, kei ban ka domte khawlpa hi lo. Nang na kawng a na hi ci kei na, na bang ka dom ding phal het lo in ah. Amaute en in ka lungdam ngiat. Aw, na pa in hih zan mi ta mi nau ta ding lunghimawh loin no unau bek hong khual leng pen fawtama zong suak lel ding. I neihsa teng tawh nuamsa a mi lakah cua a kiphasak lel ding. Ka tate kiphasak lo luai ciat un, na puan uh laih un bang a cih kul ahi ve. Mopawi khong kikhop ding khong cianga ha pen peuh tung pai mawk un hi sam kei viu cih kei hi in ah. Ka laisai puan deih lua khawngin hong pang leu zong a lungkham huai lo ding hi in ah. Ka tate tungah beihna tawm mahmah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei tate sia kei cih tuni-in ah lungnuam kha ken. Tua ka kepkepte uh zong nang tate mah banga sia het lo a kum sawtpi nu le pa a lungdamsakte hi. A hun khat a tun tak ciangin ah lungkhamna khat, haksatna khat, lawm hoih lo khat tawh kimuh khak a kipan a sia hi in, a siasa a suak kuamah om lo. No innkuan mah banga innkuan nuam liliai a a omsa kim lai a hun khatte khitui luanna a piang hi. Tua ciangin kei tate bangmah ci kei ci-in ah hih nasepna pen thupi sim lo a na om khak leh hun khatte nang zong na khitui luang thei ahih manin ah mi adinga i piakna pen ei ading, ei ta ei naute thupha ngahna hi mawk hi. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah ei lawmte. Zan a singlamteh tang tiuteu mei khat tham lai nang kapsak lai sin aw le. Thugen ka pat nadingin ah. Hih singlamteh sun le zan ah, sun le zan e ken zanteh aw tu a tang maw. Tua ding pen thu ngenngen in ka bawlbawl leh Lai Siangtho teipa Doctor Ginen Cin i tapa Thang Pil Mung. Tua tenah a ta khat uh, a min mangngilh in ka khua khat nawn kei inah, tang cih khat na phuak vua sia et cin in. A tang cih khat na phuak uh ahih cianga singlamteh zan thapai a tan nading le ka tapa min kituak in ko hong sin ung cin teng 10 val, 20 dektak hong khak. Nidang lai hi level ot phei gawp ding hi inah. Tun awng vava zo lo i cia mei hong tan mah ngak tantan kai ve. In zan cianga tang inah zing khuavakte aw tu a mit dinga kibawl hi inah nuam mahmah. Khat hong lak lai aw lawm man dang am lai hi a. Sia Do Khup hi zen ei. Halleluiah, amen. Hih tawm hong lak aw lawm. Singlamteh tung phunga a hon pia na pawlpi crusade ding uh. Hun khat cianga tua ding hihte khangno honpi hong pai inah huang sung khempeuh hong khawh siangsak. Tua hi kei leh zan a hala mei kang in ah, i neihsa lamsa teng a kang tum ding hi in ah, tuailai khangnote piangthak thei mah. Halleluiah, amen. Halleluiah. Sunte na sem, nitakte kikhawm. Halleluiah, glory can say, la, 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 ba, ba, ra, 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 ra. Oh, hallelujah, glory can say, la, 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 ma, ma, ma. Hallelujah, tua ciau le lawm. Pasian in a lamdang a na sem in ah, Lamka a dena puanvom silh a gol pen Kamsang Niang Leuh. Thusuak ngai in ah ka kipat cil lam uh nikum. Pasian in vok tuk guk khat va go in ci. Lamka pan a vok khat hong pua in ah mual tungah hong go ahi ve hi nun maw. Tun kei om lo ka cia khami khat in cin kul in tu laitak aman mual tung cing maw. Tua hi in ah Behiang pan a zong kei sawl lo pi amau le amau sum na kidong in ah, mi 20 khawng hong pai. Sia a India sum a kong puak uh hi koi cih ding ci ka laisai ci kha ah, a sumbuk saite ka sungte Dalcinte kiangah na na khek uh ka cih leh a va khek uh leh Dalcin ta teng 20 ka bat lak tawh kituak lian a sum bang kei kiang hong tung lo zezen a kidon teng uh. Pasian in hong sik dan pen. Tua hi in ah fawtama khat hong tonpih un ah tua pa ading thu ngetsak in kap damdam in ah kikhel in ah, inn ka lamsan laitak uh ahi hangin Topan ka tha hong lawpsak hi. Nasep i zawh cianga khamtheih guihtheihte kikhel dan ding pen a inn lam ka zawh ma nangawn a Pasian in ah hong langh mawk ahi ve. Halleluiah. Lungdam ei, tua hun masa hi pan ei. Ai le, nu tawh kizop zia midang a gen kei ni in ah, Jesu in ah i nu tawh i kizop zia ding hong hilh ahih manin ah, Johan a lian 2 a neu 3 le 5 sim ni. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghihmawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangbangin gamta un," a ci hi. I pulak Topa kammal i tan ciat a Topan thupha hong pia hen. Thu ngen ni. Topa lungdam ung. Tuni-in ah nute itna thu gen thei dingin na nasempa hih lai munah nong omsak manin na tungah lungdamna hong ko ing. Ka Topa Jesu le Mary kizopna mah bangin hong kikhawm khempeuh le online pana a za ngai ding khempeuh in ah a nu tawh a kizop zia, a nuam mahmah nuta nuntakna a ngah nading uh hisak ta in. Jesu Khrist minin thu ngen ing, Pa Pasian aw. Amen. Ai le, Kana khua mopawi thupi mahmah khat om in ah, lenggahzu beina thu pen Mary lunghimawh peuhmah ahih ciangin ei Zomite bang hileh tua mopawi ah tanu hi kha ngel dingin ka um hi. Lenggahzu pawi sim i dim zihziah, a ne ding tengin ne kha nai lo a, lenggahzu bei mawk. Tanuk pen baih loin tuhun banga a thuzi lei thei hun hi loin khatvei ka pute pawi ka sim khat pen niangtui hong bei mawk, Inn sung a te zong ngah kim nai lo, innka a tamzaw tu inn tual a, a tua ta ding om lo. Keimah lunghimawh, tanupipa kiang va pai. Innka te ne nai kei lopi, i niangtui innka lam zong hawm mawk vivua ka cih leh, a beipi bang ci hawm mawk ding. A tuisa tun suang pan leng la mi ciah zen ding a ci. Niangtui pen kham lam a baih luai ve. Belpi khat kisuang in tua tui a sote kibawl thei pan hi. Tua teng bei leh bel khat so kik nang a nai a ngah kul hi ven maw. Kei lo ten zong va gengen aih cia, tanupipa a heh suak pian hi dih ven. Inn sung pan hong pusuak in ah kongpi hong dak phen thupha pia cih lai lo. A khut hong zak phei. Bei ta, na thei uh hia ci maw. Mopawi a, lenggah zu bei pen poi pen mah ding ahi ve. Tua laitakin ah Mary pen hong pai vingveng in Jesu kiangah lenggah zu bei hi. Jesu ko ahi ve. Jesu in sel hi. Ka la sa mong, na lunghimawhna bang hangah kei hong ko na hiam nu aw? Na lamdang ka bawl ding hun hi nai lo. A hun cing nai lo. Kei hun hi nai lo. A nu sel hi. Bang dia tua thu kei hong ko zenzen? Na lamdang bawl dingah bang dia kei hong sawl? Na lamdang bawl hun hi nai lo. Kei nasep kipan nai lo. Jesu in na sel hi. Ahi hangin Mary in ah, Jesu in ama thu mang ding cih pen, a tapa in a nu sawl ahih teh mang ding cih pen Mary in ah muang mawk ahi ve. Jesu in sel phangphang kei hi napi in ah, a kianga tanu dangte kiangah Mary in ah, ama cih bangbang na mang vo maw? Hih ka tapa sawl bangbang na gamta lel vo, ci maw. A Jesu la ka hun tung nai kei ci a lu a pei kei pi, a nu in ah, ama cih bang na mang un, bang hangin? Kei a nu in ci ka hih manin sem ding hi cih pen a nu in muang ahi ve. Halleluiah. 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 Tuni hong paikhawm tuailai khangnote, ta ahi khempeuh, nu a nei lai khempeuh, na nu in a lungkhamna hong ko ngam hiam? Nambat khatna tua gen nuam ing. Na nu in a lungkhamna hong ko ngam hiam? Jesu kiangah a nu in a lungkhamna ko ngam hi. Innkuan, Zomite bang a diakin a bawnga nungtate hi hang. Nu i cih in ta khat bek a ding lungngai lo in ah, a tate khempeuh a dinga a kibanga a lungngai nu khat hi in ah, tua ciangin ah i pute lam a ding zong a lunghimawh tawntung nu khat hi. I sanggam numei, i mokhakte a ding zong a lunghimawh den kei nu khat hi. Papite, zi nei khinte, na nu in na sanggamnu a dingin a deihsakte nang kiangah hong ko ngam hiam? Na nau inntuan khinte a dingin na nu in a deihsakte, i inn mun khat pia lel ni bawi hong ci ngam hiam? I mawtaw khat pia lel ni hong ci ngam hiam? Sum tua zah leitawi in, ahih kei leh pia in hong ci ngam hiam? Ahih kei leh na nunote, na punote khat kawlei kahsak in, bawda ah koih in hong ci ngam hiam? Na nu in a lungkhamna nang kiang hong tun ngam hiam cih pen tuni-in ah ta hoih na hih le hih loh, na kitawikhai nading, na kisittel nading, datman na kizaih theih nading pen na nu in a lungkhamna nang tungah hong ko ngam hiam? Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na pa tawh a kikal, na pa lungtang, na pa deihna le ama deihna a kituak lote, a nupa kal vaite nangawn uh na nu in, bawi aw, na pa in tua vai pen tua danin ah ci mawk in ah, ken hoihsa het lo hing, Pasian in zong hoihsa lo ding hi, na pa kiangah gen in. Amau nupa kal, na pa tawh kikal thute nangawn na nu in ah na thusimte, ama thusimte nang hong kuppih ngei hiam? tamuanhuai na hih leh hih loh, tua in hong kitelsak ding hi. Midang kiang peuhmah a a gen loh ding thute nang kiangah na nu in hong gen ngei hiam? A lungkhamna nang tung hong tun ngei hiam cih pen tuni-in ah tate in ah i kisittel a, i kipuahphat leh, i nu in a lunggulhna nang tungah hong gen ngam leh. Halleluiah. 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 Ta hoih le ta hoih lo pen na nu in na hong sawl ngamna ah, a lungsim tawng hong gen ngamna tungah, na sep dingte hong sawl ngamna tungah, ta hoih na hih leh ta hoih lo na hih tua in ah hong kilangsak ding ahih manin ah, nu cih a mang thei ta, nu tawh thu kikum ta ahi dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Nu i cihte pen a nualam, a it pha mahmah, na pa a ngaih luat man bek a a na pai hi in, a nualam nopsa lo a pai hi lo hi ve. Nang tua na nu le na pa tawh na omte nuam na sak mahmah banga, na nu zong na pute in ah a nu le a pa tawh a omte nuam a sa mahmah, a sanggamte tawh a omte nuam a sa mahmah. Na pa adingin, no unau adingin, tua khempeuh a innpi lopi le a nu a pa nusia a pai hi in ah, nu in pen ama nualam a ngai mahmah, a it mahmah hi. Tua ahih manin ah na pute na don leh nu it hi mawk na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nu maipha zong kei a, nisima maivil sasauh zong a kul hi lo. Na pute lamte en mahmah leteh, don mahmah leteh. Mate, na nu mote bang, na teeknu zing an piak ding mangngilh zenin, na pute uh, tua takah na nu uh, na teeknu sanggamte, a nulamte vai tawh, na teeknu a ding zing an bang huan lo mai ding, tua lamah va buai, a sih ciang bang va peuh va zan hak mai, inn bangah mo na ianga an bang huan lo mai ding, na teekte bang a gil bang na kial mai ding. An hong huan lo ciang gensia peuhmah lo ding zen ahi ve. A vengte kiang bang gil a kial lua le an bang na sim zaw ding. E maw bawi, kei ka monu na tua pute dam loh teng uh a va giahpih, inn ah hong ciah nawn mahmah lo ahih cianga ko la na huan zo lo in cin. Vengte kiang bang an na sim ding, na kisial ding lai ve. Teekte an pia lo ciang gensia peuhmah lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na inn nu tawh pa tawh om nuam na sak bangin na nu in zong amau inn nuam a sa mahmah kim lai hong paikhia ahih manin ah na pute lam na itna pen na nu lungdam mahmah hi. Maivilna dangdang khempeuh sang zong a lungkim zaw, a lungdam zaw ahih manin ah tate na, pute na itna zahzah nu a it hi teh cih a phawk ding Topa'n thupha hong pia hen. Ahih leh na nu in ah a sungah piang na hih manin ah na lungsim puakzia hong thei peuhmah hi. Mi hoih na hih leh na hih lohte hong thei a, a sawl na man ding leh na man loh ding na neu a kipan a nawitui tawh hong vak ahih manin ah hong thei hi. Mary in bel Jesu in a thu a man ding lam thei hi. Ka laisainu, ka hun tung nai lo, ka hun tung nai kei. Jesu in a lu a pei kei hangin sawl kaih teh hong mang ding hi cih theih mawk in ah, hih ka tapa cih bangbang mang lel un aw. Muang takin ah nusia ngam hi. Na nu in ah hong muang hiam? Halleluiah. Halleluiah. Amah teek ta hi, si ding hi. Ama sih khit teh na sanggam numei, mokhaksate, inn a om laite, na sanggam pasalte, inn a omte, inn tuan khinte, na nusia lo ding hi, na van ding hi, ci-in na nu in nang hong muang ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. A zi cih bangbanga a ta, tapate kiangah, tua tapate pen a nu in a nau numei, a nau pasalte kiangah na u cih bangbang a kawi a mamin mang un aw ci ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh a zi cih dandanin kigamta mawk leh a ta dangte nak thuak lo kha ding ahih cianga na u cih bangbang mang un ci ngam lo hi. Jesu a nun muang hi. Ama cih bangbang mang un ci ngam hi. Halleluiah. Halleluiah. U zawte, i nu i pate in ah i naute bekbek en cih lungtang nei kha ken. Esau bangin hazatna lungtang nei kha lo ding. Bang hangin? Hong muanphat kei leh nang kisitpha zaw ding. Ama cih bang mang un cih nading zahin ka naute ka etna ka nun hawmthaw hi ding hi cih pen nang le nang na kisitphat kul hi. U hoihte pen a nu le pa in ah, mo hoihte pen a teeknu a teekpa in ah, ama sisan a piang a tanute ngiat, a tapate ngiat kiangah na unu cih bangbangin gamta un. Ko sih khitte na nu ding uh hi ci ngam mawk ahi ve. Hong tai le zong kha sese kei un, hong it hi, hong deihsak hi. I mo ahih hangin ah ka tanu bang hi, a lungsim hoih hi. No na siat nang uh gel lo ding hi. Tua ciangin na u cih bangbang, na u numei, i mo cih bangbangin gamta, kuaman selsel lo. Ko nu le pa nong gum lo ding ka hi uh. Nu le pa in a cih ngam setset mo tampi mamsam hi lawmte. A hoih mel lo mo zong amah banga a hoih lo kei mo zong tampi mam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mote i zong, tate i zongin i nu i pa in ah ama cih bangin gamta un ci-in i ute, i naute thu a hilh ngam hiam? Tua pen ta hoih na hih leh na hih loh na kisit theih nading hi. Mo hoih na hih leh na hih loh na kisit theih nang pen na teeknu in ah na u cih bangbangin gamta un. Nidangte kei ka sih khitte na nu ding uh hi ci-in a tanute, a tute thu a hilh ngam setset leh mo hoih pha mahmah na hi hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tapate, tanute, mote in ah i nu in ah hong muang hiam? Ama sih khitte innkuan zingvai a hawm dingin, i naute, i ute a don a kom dingin nu le pa in nang hong muang hiam? Ama cih bangin gamta un, khial kei nuteh ci-in i tanaute thu a hilh ngam hiam? Tua bangin i muanhuai hiam cih tuni-in ah nute ni-in i kisit phat a, ta hoih i suah leh nute letsong lian penpen a pia i hi hi. Tua dingin ah Topa'n thupha pia hen. Khangnote, Jesu in a nu cih sel ahi ve. Nang bek hi lo. Nu le pa cih sel pen Jesu nangawn ahi ve. Ei bek hi lo mate. Sel gawp ngingei thei mah. Jesu in ka hun tung nai kei, bang dia na lungkham nang ko zenzen ci kei mah. Jesu in zong a nu a pa cih sel hi. Ahi hangin a nu'n ci khin ahih manin ah ka hun tung nai kei, a sel kawmkawmin na lamdang bawlin ah tui pen lenggahzu suaksak. Vangliatna ka lah hun hi nai kei a cih kei hang, kei sawl hileh, nang sawl hileh, kei nget hileh, nang nget hileh bel na khawl lo. Ka nasep hun a tun teh hong sepsak ning ei, hong ci hiat kha ding. Ahi hang a nu ci hi mawk ahih manin ka hun tung nai kei, hi thei kei a cih kei sam hang, a nu sawl hi mawk ahih manin ah Jesu in ah a nu sawl pen sel gawp ngingei sa in ah mang ahi ve. Halleluiah. Amah zong tua ci mawk ahih cianga Jesu in gentehna khat banga ama thu mah hel kik ahi ve. Unau nih om. Khat pen a nu a pate na sawl, aw, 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 ci-in ah sem lo hi. Khat pen in, sem kei ning, ci-in sel gawp ngingei a, ahi hangin sem hi. Tua tegel kua a thumang hi zaw ding hiam ci-in Jesu in ama thu mah gentehna khat bang gen kik ahi ve. Ama thu mah sermon kik ahi ve. Amah zong na tua ci gamtat ahih cianga, tua lai khangnote, ei i lawmte tawh party pai ding, zi pai, sai pai ding, vak ding, farewell bawl ding khat vai lian lo ke khat hawm khin. I nu i paten a lehlam a pai ding khat hong sawl. Khangno i cia bel ut pha het lo i cia sel ding mai le lai ve. Oi na. A sawt pek a kivai om khin i lo maw, tua bang, tua bang le le. A hi thei mai. Sel mah ding khangno i ciangin mate. Ahi hangin i Topa Jesu in sel ai ve. A khangno lai mah hi amah zong. Aia, ngaihsun kikkik in mang ai ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ei deihna tawh kituak lo, ei ut tawh kituak lo pawlkhat i nu i pa'n hong sawl thei a, ut lo ahih manin selgawp kha mah ding hi hang. Ahi hangin ah, hun khat ciangin ah, ngaihsun kikkik in, maw koih ci-in ah, nu le pa thu na man leh na ma vang ding hi a tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah ut lo pipi selgawp ngingei sa in ah a nu thu mang. A nu thu a man leh ut lo pipi a a man thaman pen a man Jesu in ah bang thupha ngah hiam cih leh, Johan a lian 2 a neu 11na ah, Jesu in na lamdang a bawl masakna pen Galilee gam Kana khua ah hih bangin Pasian pianzia a neihna kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. A nu cih ut lo pipi selgawp pi mah a a man zenzen pen Pasian vangliatna a kilatsakna, lawhcinna a ngahna tua bek hi lo, a lawm a gualten muan cih taka a muanna, a hun tung nai lopi thupha, a hun cing nai lopi thupha a ngahna suak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ama cih hun hi leh kum khat kum nih zong sawt lai thei. Ahi hangin a nu cih ka hun tung nai kei ci-a ut lo pipi mah a man manin ah amah pen a hun cing nai lopi a Pasian in vangliatna a lahpa suak ahi ve. Halleluiah. Pasian pianzia a neipa hi mawk ve e ci-a a nu thu a manna in amah mah minthangsak ahi ve. Tua bek tham lo, a nungzuite nangawn in ka laisai zuih tham mah ei, muanhuai mah ei cih a ngahna pen a nu a itna, a nu a zahtakna a muh ciangin a lawm a gualte in zong zahtak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A nu a zahtak lua, a nu a it lua i lawm i gualte i muh ciangin ah zahtak hi ve. Halleluiah. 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 Jesu in a nu thu a man pen nungzui muanhuai, nungzui kip mahmah a neih nading suak mawk hi. Halleluiah. Tua hi leh, tuailai khangnote in tuni a na ut phat lohpi mah, na nu thu, na pa thu na man tentan tanna in ah a hun cing nai lo thuphate hong ngahsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nu na pa na tungah a lungdam luat leh a hun cing nai lo thupha i cih pen mite in ah a khang tawntung a luasamte a kan dong sumbawl sumzong a sukzin tozin a kum tampipi a zon a thalawh kum 50, 60 a phakte tai-in khawng lam zo a mawtaw khawng nei zo pan. Ahi hangin a hun cing nai lo thupha i cih pen nu le pa a lungdamsak lo kei tuailai khangnote Pasian in hong pakta in ah i Pasian a lung a dam ciangin Jesu bangin a hun cing nai lo thupha ngah ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Mi in a teek a vuai kuana a neihte pen zi bang nei nai lo tangvalte tai-in hoih lo ke khat khawng lam khin ta lel. Mawtaw hoih lo ke khat khawng tuang keukeu lel. Mi in a teek kei khit cianga a neih patte pen teek cih gentehna a zi a pasal nangawn neih nai lo a, tua thuphate leitungah sang kei. A taktaka nu le pa zahtakna pen vangam tun nading hi lo. Leitunga ding ngiat. Halleluiah. Thuhilhkikna lian 5 neu 16. Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau in, khan sau bek hi lo. Khan sau in zawng lo kei leng zong sau vei zawng lo dih cia nop lo ding. Topa na Pasian hong piak leitang tungah na khan uh a sau nadingin Topa Pasian in note hong piak leitangah na khan uh sau in na nopsak theih nadingun Topa note Pasian in a hong thupiak bangin na nu na pa zahtak un. Halleluiah. Nu le pa zahtakna pen vantungah i thaman dih lo. Leitung mahmah a i thohpah ding thaman. Leitungah khan sau in bek hi lo. Khan zong sau ding. Na nopsak theih nadingun. Halleluiah. Hai lo leng zong nop lo. Leitungah nopsakna cin tampi huam ahi ve. Kei bang gamdang bang pai mun zel sim zezen in a hianga Mangpau thei lopi khawnga mi laka a Mang hon lak khawnga i vam cianga amau ciamnuih khawng gen ina a nuih zaizai teh thei lopi a nui leng lah haihvai titik. Mi nui a ei puam geugau leng lah huih lo ei cia a lang khawng khat sawi nuih veivai pong. Leitungah na nopsak nadingun hi mawk ahi ve. Thu tampi huam ahi ve tua leitungah nopsak nadingin. Hai lo kei leng zong nop lo mawk ahi ve mi lakah. Nuam lo. An nek dan theih loh khawng, vanzat dan theih loh khawng mi lakah a nuam het lo ahi ve. Ute naute, leitungah nuamsa in khansau nading na nu na pa zahtak un. Pawlkhat ten tua nu le pa zahtak ding pen baihsa lo, tekte zahtak ding khong baihsa lo ahih cianga a phiatlan lam tawnin sani antan simai a biakinn a pai in a kilimkhuk liang a thu ngen a inn a lo ding a mawtaw ding a tate a innkuan sungah ding a cidamna thu ngen din kei mawk ahi ve. Kingah lo, phiatlan tawh kingah lo. Thunget tawh zong a kingah lo hi zezen ahi ve. A hang pen Pasian kiang na ngetnget hanga Pasian in nget dih lo kong piaksa hi, na nu le na pa tungah ka koih hi. Leitungah nuamsa in na khan a sau nangun na nu le na pa zahtak un ka ci khin ve leh bang dia antang zena ngen na gilkial leltak na tha bei sum lelte. A tua bangah hong kipia thei dih lo, a koihna munah la un, Pasian in hong ci dih tai ve. En a tua lam pen baihsa lo zaw cia biakinn ah antanga sei dei pak pen i uk lam zong hi na. Baihsa zaw cia tua lam ngen a leitunga ding thupha ngen ni loh mawk ahi ve. Lai Siangtho in leitungah khansau bek hi lo. Khansau dingin nopsa ding. Halleluiah. Kei tagah nak zawn mahmah pana khangkaih cianga Pasian in ah thupha hong piak cianga 2013 kuma tua kong paina Prado lei kai ve. Kawlpi ah tawmcik bek om ahi tua lai-a. Tun bel van puakna nangawna kizat hanga maw. Ka lawmten hai hong sa lua hi ta. Inn mun a that laitak ahih ciang inn mun puaisa. Nang sep zong kul lo, a sum hong koih ding, a met nene lel ding hi ve. Tua bang nop maw tua, teng 300 valval man mawtaw lei ding na hiam? Ci kei, kawng siling hong pia, ki-itna mai ve. Ka lawmte, mihau tampi lawm nei ka ciang hong it thei mahmah ve. A hiangah ken ka lu pe. Mawtaw ka kisap sawtpi hi na. Mawtaw nuam ah a tuang nuam hing cina. Lei in tun kum 10 tuang ta kai ve. Tu dong sia nai lo. Engine zong hong nai lo. A gearbox zong hong nai lo. A nensi teng bek puah zel. Mawtaw thak lei. GB hong tung, kham tung buan lak ken lak mawtaw lam teng sia cia. Tua takah hawl kawikawi. Ka lawmten pammaih lua hi, Kawl a kum 10 na zatsa sia zaw ding hi ci. Topan tua diang piak hi cina. Tu dong za. Hampha kisa mahmah ka hi, kum 10 a zang hi phun, mawtaw nuam khat pen kum 10, tua tawh gospel a pai, tua tawh cimawh a huh. Hi maw, Covid hong tung leuleu, hi mawtaw mah kizang. Ka lai sai. Topa hoih. Tun khamtheih guihtheih ta ding zang leuleu. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in Hilux double cab khat zong pia ih cia. Tua bang ken singtawn, inn singpuakna zang lel kai ve. A nungkuang a guang in ah kipaipehsak in a lang tua ka dawksak zize in ah. Mi tawh ka kituah ding lau ka cia lamkawi ciang bang hawn tum ziahziah. Leitung a nuamsa in ken Pasian um in leitung a nopsak ding thupi sa ka hih cianga. mi inn sung le kei inn sung kilehbulh ahi ve. Mi in pen aktui tang khat bek a neih leh a tate pia. Ko U Dal Mang ten Galilee phaitam a kam lai beuh nak zawn mahmah in innkuan a ding mehlim kimeh zo lo, kei crusade bawl gimsi dedek ka cia ka lawmnu in ah kei a ding bek lei zo ahih ciangin kei a ding mehlim bawl in ah ken an tuam nek, ka taten tuam nek. Ka David bang uh a neu lai cia pa meh pen lim zaw deuh hi ci thei cia kei an nek hong ngak lian an ka nek teh ka gei a tu in ah tu bek hi lo. Pa, ken tu ngen khin ta ci mawk ahih ciang piak loh phamawh hi ve. Mi inn sungah a lim khat bek a om leh a neu pen in ne. Ko inn sungah a lim khat bek a om leh ken ne. Ka tate kiangah no hunte zong na tate un ah na pa un a lim bawlna hong mu ding in ah pa hih ci bawl ding maw kei cih pen na tate un no tungah hong bawl ding hi. Ka tunu bang an ka nekte tu dong aircon sungah ken ka khan sungah ne ka hi ve. Ka innkuanpihte in ka khan ah an hong puak, ken computer tawh na semsem. Ka tunu in ah ka sawl hangah ne nuam mahmah lo. Ut loh kei se ve. Tun bel ka meh uh a kibang zong hi ta sam hi ve. Ka tunu in pen kikian ne nuam lo. Zan khat a sawt het lo khat a sit ka hi ve. Haupi, bang dia nang kei kiangah ne lo? Ne in kong cih ciangah nang bang dia ne lo ka cih leh ka pa in ah na pu an neksak lo ding, nang gen lo, ko zong ne lo hi ung cih ciangah ci mawk ahi ve. Kei sih khit teh a pa na tua ci bawl ding cih pen teacher ahi ve. Ka tate gen lo, ka tunu in zong ne nuam lo. Ken bel tute cianga ngek bawl zaw den, nesak tantan hamtang ta ka hi ve. A taktaka i tate sa i tute a ki-it zaw hi ve. Tua Haupi hong suah a ka lungdam luai cia om thei mahmah lo in ka nuno kianga va pai inah, tua ka nuno kianga no theih din Sia Zam Khup nu, tua kia pai inah, ka laisai Nu Niang, tute i cih pen i tate sang ki-it zaw maw hi lo maw ka cih leh hap khat hong na suah. Mihai, pau se ko, mi khempeuh a tua ci pau lo a kiomte hi hong ci lailai. Kei tua ci keng hong ci ding ka sak leh, a kitua ci tek pau lo a kiomte hi ci. Ka inn sungah ka tate a neu a kipan kei tua ci gamtat. Leitungah tagah a khang ka cia Pasian sungah ka nuntakte pen leitungah nuamsa in Lai Siangtho in ci mawk ahih teh a nuamsa dinga kei kisin ka hi ve. Halleluiah. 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 Kei tua banga kisin. Ka tanu, ka tunu bang ka kiangah ne nuam lo kei, a phi ka dotdot cia ka pan ne ken ci, nang gen lo ko zong na puan ne lo hi hong ci ven pu ci maw. A tua leh ken hong khuanpih uh ta ngei neu cin ka tunun nesak. Ka sih khit teh a pa na lim bawl ding hi cih pen muang ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah nuamsa in i omna leitung i mawk in ahi taka nopsak ding pen a thupi ahi ve. Tu laitak bang nuam lo mawk ahih ciangah nuam lo ahi ve. Nuam le nuam ahi ve. Nop kei le nop lo ahi ve. Nitak crusade cih bang thei lo, khua mial kuan le inn thunget bang la le hang gilvai sia lungdam mahmah e, kei ka inn gamla in ah ci ta, tai kei a cycle man maw. Tukhawm a holim i tia cih mahmah thei nawn lo. Nop lo a cia nop lo leitung maw. Nop le nop hi mawk ahi ve. Tua cianga leitung khang khat i nuntak sung Pasian tate pen a nop dinga nungta ding. Halleluiah. Tua pen i nu le i pan hong pia thei hi, a Pasian ngiatin a ci hi vin. Halleluiah. Leitung a nuamsan na khan uh a sau nangin na nu na pa zahtak un. Halleluiah. Nu na zahtak pen en leh ngaihsut kha hi ve. Amah a khipi taktak man kha lecin tua hileh na khempeuh a senpi hi na, a khi man kha kei leng kah nangawn senpi lo ci mawk ahi ve. Ka khuavengte uh nupi khatin si va galin a tunte khuisa kei in ka laisa, tuni ka si gal bel maw, eu pat lo kha ka hi ai ci. A tunte gim lua khuisa kei. A kah le eu kah lo kha dan ahi. A khi la khial. Kah in zong khi nei dan. A khi man kha kei leng kah nangawn nuam lo se dan ahi ve. Leitungah a khi man kha lo i cianga i nu i pa i teekte i zahtak ding pen i nu nuamsa ding, i pa nuamsa ding, i teeknu teekpa nuamsa ding ci-inah amau a ding dan nasema i kingaihsut khak cianga i thadah zungzung, i thasial zungzung, sum kisa zungzung hi mai. Limbawl dingin kitan kei uh peuh ci mawkmawk in. A khi taktak man kha leteh leitung a nuamsa na khan a sau nangin na nu le na pa zahtak in. Nu le pa na zahtakna pen amau nopsak nading zenzen loin nang nopsak nading ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Halleluiah. Halleluiah. Amau a ding thalawh a i kithalawh, kituat cia i thasial kei a hi inah ei a ding thalawh hi lam a khi taktak man kha leng pen i unau banga nu le pa limbawl nuama Esau le Jakob te dana kitawng ding hi zizi ni. Jakob le Esau kitotna pen Lai Siangtho khawng i simte lamlam Pasian mi dinga cia i simmawh bawl pian hanga i a tawh kilehbulh khat na hi gige ve. Amau pen nu le pa limbawl nuam lua kitawngte na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A limbawl kha lo pan zong thupha ngah sawm limlim a lap lo hin Esau pen Jakob na manlang zawh cia a lap lo hanga thupha ngah mawk ahi ve. Koi a kimu hiam cihleh Jakob hau mahmah a ciah kikte a u in na dawnin a unau uh a kikawi kei inah Jakob in a neihsa lompi khat u aw nang a ding cia a piak le a u in deih lo mawk ahi ve. Kul kei nau nang tangin ken a kicing nei ung ci kei a lu pei kei na giau tau tuan lo ahi ve. A lap lo pa nangawn nu le pa pe nuam limlim a lap lo bek hi inah a sawm pa nangawn in thupha ngah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin en a khi man kha lo mawk inah i nu i pa i teekte i zahtak takin nuam a sa ngeingai mah kicih dana i lak ciangah i thadah ahi ve. Ahi hangin leitungah kei nopsak nading mawtaw nuam pen tuangah i hoih pena ka ten nading hi cih taktak thei lehteh na nu na pa na teek na limbawl nop dan hi a kigen thei lo ahi ve. Halleluiah. Pasian thugen ko evangelist-te khatkhat in uang gen lo kei liang mawk inah na khempeuh ek bang Paul in ci lel hi. Tham lo hi. Vana na ken ding sa na hiam? Vana kikeng ding khat bek om lo a kangtum ding vive hi. Mawtawte innte lote vana kikeng kenteh khang ci mawk ahi ve. Ken bel tua sermon-te ka zak cianga a tua e na ci kai ve. A tua mah e. Ka Prado bang kum 10 tuang ta hi sanga hoih zaw Pasian in hong pia leh nolh lo ding tuang lai ding. Bang hangin pengkul hong gina ka len ciang ai kei leh si mana ka len cianga hi ka pa ruin hong zui lo deh cianga ka dam sunga ki-awi leng dai lenna zong hawl lai ding hi lai ka hi. Leitunga vanzat nuamte pen vana kikeng dih lo inah lei-a zat ding man lua hi ve, man lua hi. I nusiat ding man lua hi. Tua ahih manin lei-a i zat mengmeng ding hi lo hiam? Vana kipua thei lai hi lo va. Bang dia a suma khol keng khang geuh na uh hiam? Banteng a kikhak a na lu na khuatkhuat lel ve leh. Nate lei ding zang ding. Kei bang tun mawtaw thum bang nei ka cia min a hau mahmah ding sa hi. Gin pian ko ban khat vei a Facebook a lai khat hong suan Zomi Pasian nasem mihaute Sia Mung Tawng, Sia Do Khup khawng cina a mihau lakang pa sa. Phamawh lo. Ken bel sum hau lo in mi hau mah ka hi ve. Topa thupha tawh mi in hong it peuhmah ina mawk puk sih lo dih ve Sia Do Khup pen. Halleluiah. Halleluiah. GB lai-a hih lam kuamte va paito in Thangkai lam. Ken huhna pen mi mawk piak lo, mi in thalawh tengtenga hong piak fan a zang kaih cianga piak tuak maw piak tuak lo, kei kuhdai en tektek. Lamteng na ciminah saikel sawn det kei kul ahih cia khuadanga sangkah tan 4 pan a nuaisiah gual naupang lompi in hong sawnpih den. Lam hoih ka tun ciang uh a sia hih pan lam hoih tan ci, na pai ta uh ci cianga kei hong ka lungdam lua kei inah ka lai lungdam peuhmah ngei Bawite. Kei nong thei uh hia leh ka cih leh thei lo. hong ci uh. Kei zong, Sia Do Khup na thei uh hia le ka ci leh, thei mah ci. Kei zong tua leh Sia Do Khup na theih man uh ci, tul lai kat khat dokkhian ah 1000 ta a vek uh a pia, Sia Do Khup a theih man uh. Hih lamah khatvei tuak. Tu tunga Buali crusade khit teh ua, singtang gam teng tawnto in ah Talek khuasung ka toto le naupang na tam ahih ciang muamkhum a ban takah ka hawm le lungdam lua khawng hong ci kei uh. Kei nong thei uh hia le ka cih leh, thei lo ci leuleu. Tua leh Sia Do Khup na thei uh hia le ka cih leh, thei mah ci liuliu. Mun nih a tuak ta. Kei hong thei lote zong Sia Do Khup thei ahi ve. Tua mana puk si baih kei ning ei cin kei ka lungnuam mahmah. Khua khat a pai ding, an sim ding. Kei nong thei uh hia ci, thei lo ci ding. Sia Do Khup na thei uh hia ci, thei mah ci ding. Cia tua leh Sia Do Khup an pia vo ci lel ding. Si lo ding maw kai. Halleluiah. Leitunga a nuam a nungta ding. Halleluiah. Cil ken kan lo ding. Mualtung nasepna ah ko innkuan sum bekbek teng 400 bang ken huah zangto ta kai ve. Ka pai tam khawngah ka tate inn tuan inn ding lam leng a lam zo ta ding. Nu le pa khualna le leitunga tomvei kikhualna sang Topa pia ding, ka taten a khang a khom ding uh Pasian in thupha pia ding cih pen kei ka upna hi na khai ci ka tu nai ve. Halleluiah. Halleluiah. Sumtang nei ewa ngei lo ken. Am zahzah zang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang ka sih ciangin ah a hampha mahmah hi hong kici ding hi ka cihna tua hi ve. Kum 10 val mawtaw nuam tuang hiathiat khin. A sawt pek a zawt mahmah lai-a kipan innkuan sunga a lim penteng ne toto. Tu dong. Halleluiah. Gospel ka pai uh teh zong ka team tenah a lim penteng kei hong pia hi lai ve. Halleluiah. Mawk peuhmah. Bang hangin vana i ken dih lo hi ven. Kha tawh kisai-a i sep teng bek vana manawh ding. Lei-a zang kha nawn lo ding cianga a nuam a nungta ding. Jesu hong pai le pen kei Prado-te khawng lei lo dia man. Tham kei hi teh ci dinginah Mercedes khawng leitunga mawtaw hoih pente. Tuate khawngah Jesu tuang ding. Bang hangin Lai Siangtho sim lecin tua hun lai-a a sensang penpen khualzinna la le gunkuang hinah Jesu gunkuang a tuang hi. Gunkuang tung pan thu a gen hi. La tung a tuang hi cih khawng kisim kha mawk ahi ve. Tu bang ang khang hi le pen lawmpa pen mawtaw hoih mahmah tawh ziusa tai lel ding. Kei bang Topa kei ang tuang o ka cianga nang a model niam lo ta ci dingin a model sangte a tuang lel ding. Aman a met zaw ding nate thei mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka lawmte pawlkhat cil cih taka cil unah tuate si uh. A nungah a taten a neihsa teng kem zo lo ahih cianga ne ngam lo zehna a thalawh teng a beisak tampi ken thei. Leitungah nuamsa in, halleluiah, na kha na sau theih nadingin a nopsa dia kiging ding na nu le na pa zahtak ding. Halleluiah. Ka nu si baih luana ka nu bel bangmah huh man keng. Maite lo a zo lo a kuanna ka va zuih leh khuaithum in hong dehn hi, ka mitmul lak tu dong hi tak kuak keukau muat mawk ahi, khuaithum in hong dehnate pen tu dong kuak lai. Ka nu ka huh pen tua maite bawmno khat ka puakpih hi lelinte tua lo. Si baih luai cia tan nih ka ih khawng ka nu sia cia bangmah ka nu pen huh zo lo. A hiang hong it mahmah cia hong itna inah tu dong hong mavangsak ahi ve. Ka pa bel tan giat ka hi a si hi inah huh man zaw deuh ka hi ve. Cina dente na nekte na mangngilh unla TB zong hi kawm ahih ciamah khuih inah khaksuah nei ci pak mai ni. I hem gengente kitel kei zawn aina. Tua pen ka nu kikin bel bungno khat sunga vutsa sunginah tua takah a khaksuamte a kamdawn tua sekhesak. Kei le hong nusia khin Kaulang Suan. Ko gelin pen ka pa a awk nak leh ka khut uh dawh lian. Ka pa in ah a khaksuah ka khut sungah sia. Tua khit cianga va pai. Tu dong TB vei lo ka hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka pa khaksuah a kisiatna, ka pa khaksuah a kisiatkhiatna hih ka khut pen cina tampi a dam nading, khamangthang tampi a kimat nading, sum tampi a sim dingin, cimawh tampi a huh dingin. Halleluiah. Na lian tampi sep nangin Pasian in zang mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. An lim tampi nek nadingin Pasian in zang mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah langdo khup tua ciang a mi neihsa deihgawh lawmlawm lo dia ka nuntak theih nadingin Pasian in ah ka pa pen kei tungah a lungdam dingin thupha pia, ka nu pen kei tungah lungdam dia thupha pia hi ve. Halleluiah. Ka nun hong it lua mahmah sa a si. Ka pi kiangah bangmah ka sep zawh loh hang inn ah na tu lingleng ing a, ka tate a lawmte tawh kimawl kapsa nong ciah a, nu aw, nu aw cihte hong pai un bawi ci a ken na tawi ing a. Tun kei si ding ing a, tua bangmah kapsa ciah ciang uh a inn ah nu aw ci a kapsa tun uh teh a na dawn ding om nawn lo ding, tua mahmah ka ngaihsut teh tawm bek nungta nuam ing cin ka nu in ah ka pi kiang gen ahi ve. Ka nu in a tate hong it ngaungau sa si ahih cianga tampi ka nu ka huh man lo hang, ka nu itna in leitungah thupha ngahsak ahi ve. Halleluiah. Ka pa bel ka it zawh zah zong huh man. A sih ding ciangin unau pasal sagih ka phak lak uh ah a laitah kam nunung pen Khupno, Khupno aw, ka min lo in ah ka pa si hi. Unau pasal sagih lakah tuni dong mi it, mi theih pen le Topa dingin, mipi a dingin na tampi a sem dingin ka pa laitah kam, ka min a sak valval pen mi tampi theih min dingin ah Pasian in hong koihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitungah zong thupha ngah ing. Kha lamah zong thupha ngah ing. Na nu le na pa lungdamna kammal khat in unau sung nangawn ah a kibang lo in ah hong koih thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah leitungah nuamsa in i khan a sau theih nadingin ah na nu muan in om in, thusim hong hilh ngam in om in, monu aw, na teeknu in ah na sanggam numeite, na sanggam pasalte kiangah na u cih bang mang un, khasiasak kei un, kei sih khit teh na nu ding uh hi hong cih ngam dingin om in. Leitungah nuamsa ding Pasian kamciam hi. Tuan ci napi cin na nopsak nai kei leh zong Pasian kiangah ngen in, leiba sik in. Topa aw, ka nu zahtak, ka pa zahtak ing, ka teeknu ka teekpa zahtak ing. Leitungah nuamsa ding cih na hih manin ah leitung nopsakna thupha hong pia in. A lamtawn in thu ngen leteh, a lamtawn lopi a antanga thu na nget sangin Pasian in hong dawng zaw ding. Halleluiah. Halleluiah. Ahih leh ute naute, a tawpna dingin ah Johan a lian 2 a neu 12. Kana khua mopawi ah na lamdang a bawl khit teh, tua khit ciangin Jesu le a nu, a sanggamte le a nungzuite Kapernaum khua ah pai-in tua lai-ah ni tawmkhat a tam uh hi. Hih tawh i thu khum nuam ing. I Topa Jesu in nu tawh kithuah zia hong lak hi. Tulai hileh a nu le a sanggam teng picnic paipih hi. Innkuan kithuahna bawl hi. Pasian na sem vang lak leh don man nawn lo zah a sem ding cih kithei ahih manin ah a innkuante tawh hun nuam zat ding hun la ngiat hi. Halleluiah. A nu le a sanggamte tawh Kana khua panin Kapernaum khua ah pai-in tua takah tam un ah innkuan kithuahna, nuta kithuahna hun bawl hi. Halleluiah. Tuni nute ni in ah na neih bangbang tawh nitak mehlim khat lei inla nu tawh hun nuam zat sawm in. Halleluiah. Halleluiah. Na thalawh tam nai lo, na thalawh zawh om nai lo ahi phial leh zong na nu thupha kipiasak in tuni in. Halleluiah. Nu tawh hun nuam zat sawm inla sanggamte tawh hun nuam zat sawm in. Halleluiah. Kei ka sanggamte, nidangin bel pasal sagih pha ung cinah zong kiphasak pian hi kha ning. Ka ute thum hong bei lian ciangin tun ka beh sungah vai khat om leh kei hong pha kei mawk inah, i ute i cih zong pen i tunga Kawl lukhupi nisa khasa guah hong dal na hi gige. Ka ute thum taktak hong bei lian leh hong dal bangmah om lo. Thusia la sia, thupha la pha, ahi khempeuh kei tungah hong tung mawk inah, vaihawm ding khempeuh kei tungah hong tunte pen, aw, ute i cih zong i Kawl lukhupi khat hi mawk lo hiam cih pen ka tuah ciangin phawk ing. Tua ahih man tuni-a hong kikhawm khempeuh le online pana en khempeuh inah na sanggamte tawh zong hun nuam zat sawm in. Jesu in a nu pen Kapernaum khua ah, Kana khua lawhcinna lianpi na lamdang a nu ta un kithuthuak taka a bawl khit ciang unah, tawlngak hun lai inah a nu le a sanggamte tawh hun a zat bangin, nu nei laite in na nu tawh hun nuam zang un. Halleluiah. Halleluiah. Ko a nei nawn lo tenah i manga i nu tawh i kithuah, i pa tawh i kithuah khak pen ta nei tu i neih khit dong i khanlawhte kikap zo lai, i khitui luang, nu ka tak hi le maw kici hi. Tua ciangin nu nei laite, halleluiah, hampha lua, hampha lua, nu nei laite, tuni-in Jesu bangin na nu hun pia in, na nu tawh hun zang in. Na sanggamte hun pia in, na sanggamte tawh hun nuam zang in. Tua banga na om leh i Topa Jesu hong pattahna zui na hih maninah leitungah nuamsa in na khansau ngiat ding hi. Tua dingin i vekpi tungah Topan thupha hong pia hen. Lungdam mahmah ei.